horas madihita damang denang dongas saha porsiaon baju pang musedo hotao di acara jepek alai maripola adora sopinatol khas hatani debata jumolo hita martangnya debata jahoba para surana sumuru mau lihat di pasak rohanami de surham nama dongani kami naing tumangon hatam kami tuan ukap roh pikiran nami asa mangula marperbuatan bagai sajiskus martanya kami amin dita damang denang dongas saha porsiaon hatani debata dihita di hari Kamis tanggal 12 November 2020 natar surat di Panurirang Jeremia bidusada ayat 10 sonom madirokisi ida mah hubabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon laho mangurati doho maniapon mangago doho mangaloha pauliho doho manuan ido anggo saha dita kadonga saha porsiaon terjodoh si Jeremia gabe Panurirang adorang di portia dope bana nunga dijadihon ibana gabe Panurirang asa ibabakit Panurirang ibana di tonga-tonga di bangso Israel bangso Juda anggiat ibana pasahaton hatani debata di tonga-tonga ni bangso Israel bangso Juda ala nong berbalik nasida siat debata ay nunga ditutung nasida daupa laho manobba debata sileban pangalaho nasida iro sasitongna nanaing dilehon debata ulau du tu Panurirang Jeremia asanian mangaranapi ibana ibabakti ibana mangaranapi akka bangso dohot harajaon bangso i dohot raja nai anggia nian laho mangurati mangupat ima pangalaho naso suman barulau nasida naso di halomoni rohani debata laho maniapon saluhna ka parsobaon mangago doho mangaloha saluhna aka ingana parsobao tu debata bal laho manugihon nasida mulak turupan ni debata anggiat dapat asin rohani debata nasida malua nasida sian akan masa di tonga-tonga nasida ai ikon ngoton nasida dosa sitona ngoton ni bangsoi asin rohani debata nau paluahon opunasida sian habo sian parhatobanon mesir di parmuru-muru sahatu tau kanan dilihot debata disari hot debata ngulu nasida alanido sa sitong naido naneng dipaingot margite si Jeremiaon mulak manasida duarupan ni debata alanido dipauli disuat paulihon saluhuna narudut manuan naung aka harangan asa diloha diago saluhuna na parsobaw na sila alay disuam mahatani debata disuam ma saluhuna parsorat di tonga-tonga na sila tuarupan ni debata dipauli masaluhuna kanarudut roh hadok pikiran do parsobaw na sila tuaka debata bal asa mulak tuarupan ni debata direplanting lani dihitak karunga saha porsiaon songoni do nak kita di bagasang ulutau terjodoh hita laho paulihon laho manuan hatani debata di tonga-tonga ni portivion maka tidak kod debata laho marobohkan aka pangalaho na suture laho mangaloha mangago maniapon mangurati saluhna mangupat saluhna aka pangalaho na sudinggan mari kita setiap manusia datang kepada Tuhan suatu ma debatari bagasan mulutna ta suatu ma tapauli ma pangalahota samulak mahita turupan de debata sudah do hita tarjo so tumani bil hita turupan de debata alai taingok ma ikon holat debataro si sobota jala tuibana do hita marhaposan ni padinggam ma parsaurata tuarupan ni debata macek borak do sasitong na ulaw ni si Jeremia ala niru bana pimargugo laho paturehon bangsoi manuan paulihon anggiat mulak tuarupan ni debata tani kita karong saborsan unak tabapir bangsoi na babir rohana gabe tertabat donasi da tuwa mga alay namulak tuarupan ni debata na porseang jalan na tutong jalan hasil tongani dapotan asiruan debata Tuhan tamadongani hita martanya kita debata Jehovah para surona sumurung iru Tuhan naing ma
gabe jolma na totong mangula holo manurhapan. Songo si Jeremia itu hantar jauh laho mangaloha mangago maniapon mangurapi sudena kena masa persobaon tu debata bal anggia tu hantar jauh akka bangsoi mulak musim manobaho alanido Tuhan macam borak doulon manuan paulihon pangalaho alani Tuhan songoni man hamis saluhukna manuan paulihon saluhukna hatam di bagasan ngulu nami samar parbui mahatam parbui hami asir ham di bagasa Yesus martanya kami saya sauk lo menurut ham amin horas.